Kini banyak gangguan, Pak. Kok sakadar bodoh sekolah wajar, nan gilo dek narkoba, Pak. Tantu urang segeh tu, tapi dak tantu memang. Dek narkoba, au be kini lai, ka rumah sakik lah angkek tangan, ka panti rehabilitas, ari abih pitih tandai nan sakik tabaransua, jua ubek dek. Kok lai maraso awak rukun iman awak nan partamo picayo kapado Allah, kaduo picayo kapado malaikat, katigo picayo kapado rasul, kaampek picayo kapado kitab. Lai picayo ka kitab, kuak ko rukun iman ko mah, ha? Ah, bismillah kaji wak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahillazi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pagi ko kito ulang basyukur kapado Allah baliak, kito dipasuokan, kito dihidupkan baliak dari mati kito dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Nyo baliak juo awak ka iduik baliak. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami daripado mati kami. Kenapo lalok tu kito dikatokan mati dek Rasulullah? Karano antaro lalok jo mati bedanyo tipis. Katiko kito jago, tubuah nan kasa ko diperjalankan, dihidupkan dek sifat pancaran, sifat Tuhan, sifat ma'ani ado di batang tubuah awak. Hiduik awak karano hayat. Mandanga bukan karano dek talingo, dek sami' Allah tu dipancarkan ka talingo awak. Maliek kito bukan dek karano mato, tapi dipancarkan sifat basir tu ka dalam mato awak. Bakudarat, bairadat, bailmu, nan tujuah ko. Kutiko iduik kini, Pak, jago sakali ni. Katiko kito lalok, anam sifat Tuhan nan tujuah tadi diganggam. Ciek tingga di awak, hayat. Kudarat dak ado, dak bisa jalan-jalan lai. Sami' dak mandanga, urang malalok malu sari, kan tantu deh. Pagunjiang kan awak nak kanyang. Dipituan dek urang, dipajadi pameo dek urang. Nan lalok, makanan nan jago. Iyo memang dak jaleh, ciek lah, urang kalau lalok tu. Ah, tu tiko lalok. Iyo, adia mati. Malalok mah. Katiko kito jago tujuah pancaran sifat Tuhan tu ado di awak. Katiko kito lalok, anamnyo ganggam. Ciek di awak nyo hayat tu nan banapas juo kito katiko lalok tu. Santano dak Allah kumbalikan nan anam tadi, dak ado carito kito jago lai. Nyo ambiak katujuah, au pola. Babunyi pangumuman di musajik, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," lah bapulang si anu. Kini jago kito masih dipulangkan sifat tu ka awak, patuik awak basyukur. Oh, payah iduik maso di dunia, kepeang sahari iduik susah, bali sagalo maha, macam-macam lah derita nan kito tangguang dalam iduik. Dak patuik kito dak basyukur kapado Allah, satidaknyo iduik nan nyo agiah ko ajo lah. Nak maambiaknyo lo tu salah. Nyo fa'alul lima yurid, nyo babuek sakandak Allah. Allah nan manjadikan iduik, Allah nan manjadikan mati. Saketek ko ajo tapakai kaji dek kito, alhamdulillah, ambo masih iduik juo, padahal kito dak pernah mamintak ka Allah iduik juo lah, ambo suok pagi dak pernah kito mintak, dak? Allah mambari tanpa kito pintak. Patuik di surah Ar-Rahman nyo ulang-ulang dek Tuhan, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma Tukaziban. Nan mano juo nikmat Tuhan nan ka didutoi lai? Tando-tando urang basyukur tigo parkaro kecek Nabi. Partamo, banyak manyabuik alhamdulillah. Nan kaduo, nyo guno, nyo paliaro nikmat tu. Nikmat apo? Nikmat nan diagiah dek Allah ko. Diagiah umua panjang, diagiah badan sehat, paliarolah. Ko umua lah 60 ka ateh je ni. Tapi nan dagiang, nan kolesterol lah bangkik, ko dagiang dak jo perei doh. Ha, tu dak bapaliaro nikmat Tuhan. Nan katigo, kato Nabi, urang nan basyukur, tando urang basyukur tu, nyo gunokan nikmat nan diagiah tu ka jalan nan nyo ridoi. Jo payah-payah kito, jo takantuak kito, kito kawa juo mandirikan subuah pado pagi kini. Ha, kito gunoan juo ka nan elok lai. Allah mancatat. Bahkan, duo rakaat sabalun subuh, solat sunat nan kito laksanakan, balasannyo dek Allah labiah baik daripado dunia basarato isinyo. Mudah-mudahan kito nan hadir diagiah Allah andaknyo. Amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam untuk Nabi kito, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mak Datuak mintak ka ambo ngaji juo lah pagi, agak 20 minik ka jadi, Buya. Deh. Kito ngaji saketek, Bu. Kaji kito malam kini dalam kitab Habib, dalam kitab Habib Abdul Qadir Ma'bud. Nan acok kito baco, nan acok kito pakai taruih, kaji kito pakai taruihnyo. Guno ambo sabuik supayo tambah paham, tambah yakin awak. Bahkan di sabagian mazhab kawan iko ko dak pakai doh, ado awak lai kito pakai juo. Pada indahnyo. Apo kaji awak? Bismillah kaji awak. Murah kaji awak, Pak. Dak tinggi-tinggi kaji awak kini doh. Bismillah aja. Di situ Habib mangatokan, Habib Abdul Qadir Al-Ma'bud mangatokan kautamaan bismillah. Katahui dek awak tu, deh. Abih ko awak rajin mamakai. Ado tujuah kautamaan bismillah. Nan partamo, awal wahyu. Tiok pangka surek tu pakai bismillah. Surek At-Taubah ciek nan dak pakai bismillah. Tapi maantanyo dek Jibril pakai bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nan mulai jo bismillah. Walaupun ado sabagian mazhab kawan, baco Fatihah tu nyo dak pakai bismillah. Tu tadi, tu urusan inyo lah jaleh, Pak. Iyo. Ado awak siko kan lewat bismillah juo. Nan kaduo, dalam bismillah tu ado Ismul Azam, namo Tuhan yang agung. 99 namo baliau Asmaul Husna. Nan agung tu Allahu tu. Tu namo Tuhan nan agung. Di ko ado lo urang mangecek tahlil ko nyo bid'ah, khurafat, hasil dari Hindu, katonyo. Tasarah inyo lo lah. Tapi nan jaleh Nabi mangatokan, "Afdalu zikri," sabaiak-baiak zikir. Kan itu dek Pak Imam awak tadi mulai. Sabaiak-baiak zikir adalah mangucap la ilaha illallah. Tu kato Nabi. Nan kaduo, wahyu nan partamo tu, Pak, tu dalilnyo urang mambaco la ilaha illallah, tahlil, Pak. Ini ado urang ngecek dak paralu tahlil tadi. Dak lah, kajinyo. Tuhan mangecek, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bacolah dengan manyebut namo Tuhanmu. Tuhan awak sia namo e? Allah. Akhirnyo la ilaha illallah. Kan namo Allah sabuik tu. Atu dalil ko batanyo juo urang, dalil e. Ko hadis e afdalu zikri. Ako dalil Al-Qurannyo, surek nan partamo turun, sabuiklah dengan manyebut namo Allah. Nabi mangatokan, kato Nabi, "Man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapo nan akhir hayatnyo mambaco la ilaha illallah, masuak sarugo, kato Nabi. Nabi maakui. Dak ka mungkin tibo la ilaha illallah tu doh isuak di saat nazak, di saat awak ka mati dicabuik-cabuik, tu ka tibo ajo la ilaha illallah. Samantaro di maso iduik sehat badan, dak pernah kito mambaco, bahkan kito batalkan urang tahlil. Urang nan batua barani, Pak. Ado gunonyo tahlil-tahlil tu lah, gitu. Ado Ismul Azam dalam itu. Ismul Azam tu adalah Allah. Allah. Ado bismillah tu. Pertamo tadi awal wahyu, nan kaduo ado Ismul Azam, nan katigo bismillah ko turun, nyo bawa dek Jibril. Itu gunung batu wakatu itu bertasbih, berzikir, memuji bismillah tu. Gawat ya bismillah. Nan kaampek keutamaan bismillah, penyebab berkah. Berkah apo? Karajo kito, kito mulai jo bismillah, barakek karajo, dinilai ibadah. Makan aja darangkai. Oh, yang bismillah lah makan satengah pun itu darangkai. Dak mau kanyang-kanyang, lah, dia tadi lah, lapan tanggul, dia macam bismillah, gitu. Kan tu caro dak? Jo ibili wak, nya sangko urang. Arati, bismillah panjadi itu amaliah dan berkah sagalo-galo. Anak ka dimulai bismillah. Sudah itu nan kalimo, ampek mandatangkan kaberkahan, kalimo, mailangkan kasusahan. Sagalo sasuatu jo namo Allah, Allah ridho ka awak. Tibo ridho Allah, susah ilang. Nan kaanam, dak talok dek setan urang babismillah ko sabananyo, Pak, tadi, Bu. Cuma bismillah nama tu agak didalami kaji nanti, cuma ko keutamaan umum. Nan katujuah, bismillah ko jumlahnyo bavariasi dan tiok jumlahnyo ado keutamaan, ado gunonyo di awak. Tiok-tiok jumlahnyo, kalau disabuik bismillah sakali, a hikmahnyo. Disabuik limo kali, a hikmahnyo. Disabuik 11 kali, ado keutamaannyo. Tu nan kito kaji dulu. Ambo sacaro kancang-kancang ajo dulu. Nan partamo, bismillah kok dibaco 11 kali sabalum tidur, nyo agiah anam keutamaan dek Allah. Partamo, salamat dari setan kito katiko lalok. Di urang mangigau-ngigau mimpi antu macam-macam tu, dak baco doa. Dulu urang gaek maaja ka awak katiko awak sabalum dapek doa ka lalok, batu ala, batu haji tasanda di Ka'batullah, lalok aku kok talalu mati, aku aniang dalam kulambu kalimah la ilaha illallah. Bismillah jo pangka. Tu doa ka lalok dulu. Nah, kini bismillah baco 11 kali, disalamatkan awak dari setan. Karasukan lah. Nan kaduo, salamat dari jin. Setan tu dayo nan buruak, jin ko makhluk Allah. Setan ko kan duo, minal jinnati wan nas, dari jin dan setan, dan manusia. Jadi setan ko piia parangai awak, bisa jadi setan lo awak mah. Yo, beda setan aluih, setan kasa kan ado. Setan aluih talok dari kursi. Setan kasa talok dari kursi, kursi itu ampun kayaknya rusak kayaknya. Nan katigo, urang ka lalok baco bismillah 11 kali, salamat dari pancurian. Kan ado lo kito ka lalok, kadang lalok, lalok kambau kan. Pintu lu basarok, tingkok jendela lu batutuik, lah takalok, maliang lah naiak. Ado nan dak tawai dek maliang bagai. Kito nan lah sibuk dipasak, pintu dikunci, disantuang, masuak juo maliang. Tapi lalok dalam kalimah bismillah 11 kali kito aman, nyaman, berkah, maliang dak tibo, Bapak dan Ibu. Ko paga awak. Kenapa basabuik ko addu'a silahul mu'min, doa tu sanjato urang mukmin. La ilaha illallah benteng aku, kato Tuhan dalam hadis qudsi nyo. Siapo nan masuak ka benteng aku, ka la ilaha illallah, aman. La ilaha illallah ciek, bismillah ciek, duo sajo kaji amalkan lah. Kalau nak maliang, ko jangkang ajo, lalok jangkang lalok. Ah, nyo baco doa kukau. Dek maliang. Anjiang lewat tigo ikua, limo ikua, dipaga aniang. Nyo takukau lah. Nah, olang sarajo olang, tombak ka pusek sasek, sigalak, sigalik, sigalik, sigantiang batuang, lidah lah dasaik, ati lah dasantuang, santuang Allah, santuang Muhammad, santuang baginda Rasulullah. Aniang kau je. Kecek urang kan. Sudah itu, selamat dari kebakaran. Musim api. ado lai baru. Baco 11 kali ka lalok. Kok kaji ka lalok baru, ah? 11 kali ka lalok. Partamo, salamaik dari setan, kaduo, salamaik dari jin, katigo, salamaik dari pancurian, kaampek, salamaik dari kabakaran, kalimo, salamaik dari mati mandadak. Kan ado kito panyakik lalu, kecek urang gaek-gaek dulu. Eh, jo bismillah lalok. Wah, ka lalok cawaknyo, pagi lah jangkang lah kareh, sajo lah tantu tu lah. Kan ado urang tu, nah. Nah, kan maniak tu, Pak, nak, Bu? Kan maniak-niak tu nak mati benda itu. Nan kaanam, salamat dari bala dan musibah. Ka lalok baco 11 kali. Lai maniak kito mambaco, Pak? Nabi nonton salawat, nan lalok, beko ka lalok baco 11 kali deh. Atau bismillah sacaro jumlah kok dibaco 11 kali ka lalok. Kini kok dibaco 40 kali. Ha, baru lai. Kok dak ka lalok? Dek buya awak dulu. Baco bismillah 40 kali ka talingo urang gilo atau karasukan, insya Allah dengan izin Allah disembuhkan, Bapak dan Ibu. Pandai awak mubek, ka disilan tasapo sabananyo, bisa sabananyo. Jo apo bismillah 40 kali baco ka talingo urang karasukan? 40 kali lah. Itu dari jumlahnyo. Sudah itu, bismillah kok dibaco 51 kali. Katiko awak ditekan, dizalimi urang, contoh dalam pakaro, Pak. Dak tasabuik nan bana doh, apo paganta awak tu. Doa silahul mukmin, doa sinjato urang mukmin. Tu Nabi mangecek. Ka pakaro, ka pangadilan, ka mangecek, apo nak nyo ringan lidah ko mangatokan nan bana. Kato Nabi, "Qulil haq walau kana murran." Katokan kabanaran tu walaupun pahik. Sabuah kabanaran dak kito katokan, kito tahu kito bautang, muncuang ka dikokang jo basi api narako bisuak bilo ari. Ih, dak talok dek kami doh, tagigik lidah. Ah, mangken tagigik lidah tu, ah. Bismillah 51 kali wiridkan kawan. Nah, sudah itu, bismillah kok dibaco 71 kali. Ko guno urang untuak istisqa, Bapak. Istisqa kan arti kan? Minta ujan. Dak ujan-ujan hari ni. Kami ko amalannyo untuak minta ujan. Dak tu pawang ujan lah, minta ujan. Kan disuruah dek Nabi, istighfar banyak-banyak, tu baco bismillah. Dalam sholat, basamo jadi sorang, jadi sumbayang istisqa niatnyo. Baco bismillah, ko amalan, wasilah kito iko. Dalam surah Al-Maidah dikatokan Allah, "Wabtaghu ilaihi bil wasilah." Tuntuiklah Tuhan tu jo wasilah. Nan dikato wasilah, jalannyo, agunannyo, kok awak maminjam, atau sando, ko agunannyo, ah, bismillah, ko kito adoan ka Tuhan 71 kali, Pak. Mintalah, ya Allah, turunkanlah hujan. Allahumma aghitsna ghaitsan hani'an. Allahumma asqina ghaitsan hani'an mari'an wa la taj'alna minal qanitin. Itu tasarah awak, apopun lah doanyo. Itu kaji awak. Sudah itu, bagi anak nan pakak-pakak utak, mada, mada. Ado cucu nan mada, dak talok dek aja, anak pakak bana. Buya awak maaja di pondok dulu, baco bismillah 2500 ka aia ujan tampuang, baco tu. Ko badukun, ya, badukun. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'un wa rahmah lil mu'minin." Kami turunkan Quran itu sebagai obat dan sebagai rahmat bagi nan picayo. Bagi nan picayo, nan tak picayo, dosa apo? Jan karajo lo di rumah, nan sampai tadi ni. Nyo kok nak jadi ubek, nak jadi rahmat Quran tu lil mu'minin, bagi nan picayo. Tampuang iyo ujan dek Buya dulu, eh. Iyo ujan nan langsuang dari langik, dak ado nan mahalang. Tu nyo zikirkan bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Tong di ateh 25 belok. Kan 2000 matri tu. Ha, baminumkan ka anak pakak-pakak, nan dak talok diaja tadi. Ado urang model tu? Pulo banyak urang model tu. Ini banyak gangguan, Pak. Kok sekadar bodoh sekolah wajar, nan gilo dek narkoba, Pak. Tantu-tantu urang sergei tu, tapi dak tantu nan mana. Dek narkoba, ubek kini lai. Ka rumah sakik lah angkek tangan, ka panti rehabilitas, ari abih pitih tandai nan sakik ka baransua, jua diubek dek. Kok lai maraso awak rukun iman awak nan partamo picayo kapado Allah, kaduo picayo kapado malaikat, katigo picayo kapado Rasul, kaampek picayo kapado kitab. Lai picayo ka kitab ko, ko rukun iman ko mah, ha? Ah, bismillah kaji wak. Sampai kayakinan urang mambaco bismillah ko dalam carito Buya Anwar awak di Darul Ulum Padang Madeh. Dulu ado urang Aminatul Ilmi namonyo. Saisuak anak coda rancak santiang. Lah pernah bacarito niko? Ah. Santiang alim rancak Jombang bungo nagari. Nagadi. Ah, kecek bapak, nak, di pado saat kini, nak, lah patuik siriah naiak junjuang, lah patuik kau batompangan, ado kok panantian engkau. Dak ado doh, yo. Ambo dak ado pacar-pacar, poleh-poleh doh. Ah, kalau dak ado, nak, engkau lah patuik batompangan, nak, jan tumbuah di tanah. Ayah cari nan ka junjungan lai ambo, nak. Lai, kato Aminah. Dengan syarat, ya, carilah urang nan paliang biadab karajo di muko bumi ko, nan paliang jahil, nan paliang kurang aja, rajo dari sakalian kajahatan. Ndeh, tu nan nyo pinta dek anak. Oh, narkoba, inyo katua. Rampok, inyo rajo. Begal, inyo katua. Tolong cari tu, ya. Tu nan ka laki ambo. Yo, dek pinta anak tu, baa lai dak cari di daerah Lubuk Manyambar, Sungai Janggo, tak ado, tanyoan ka Sungai Lasi, tak ado, tanyoan ka Lubuk Sarai, tak ado, dapek umpamonyo di Pasar Solok. Umpamo, eh. Dapek Sujani namonyo. Sujani ko katua dari sagalo katua, king of king, rajo dari sagalo panjahat. Ndak ado lai tanyo dalam aku. Tibolah urang ke, Sujani, anak ambo bakandak urang takah engkau ko mah. Ambo ka maambiak engkau jadi minantu. Awak jahia, sumpara urang, silang kanai, urang tak elok, urang, kuyuak gadang lah gitu, eh. Abakah lai? Tibo nan model itu, nak aia pincuran tabik, nak ulam pucuak manjulai, jo bahu-bahu mangkuak ado Sujani. Dak kapalo mangkuak, jo bahu-bahu sato mangkuak. Sia urang ka namuah jo awak, kini datang gadang manggolek ka awak. Tarimo dek Sujani, takuak ari sasuai paretongan niniak mamak lah bayo, sumando lah mangguak-angguak sae. Sumando kan aco iyo-iyo ajo. Mak. Ah, baralek lai. Nyo pindah rumah dari rumah inyo, dari rumah urang gaek, lah buek rumah sorang, ibarat ngontrak lai. Atau rumah inyo sorang, beda atap jo urang gaek. Keluarga berjalan seperti biaso, Bapak dan Ibu. Baa keluarga urang pakai kini. Biaso ajo. Cuma ado ciek nan agak aneh. Namonyo laki urang jilatang kacamiang urang tak elok. Kanai tampa itu ka ganti kopi pagi dek nyo. Kanai tarajang, kanai lapuak, kanai lakak, kanai pacaruik. Eh, pokoknyo dak ado nan elok doh. Tu nan nyo tangguang dek Aminah. Lai pernah Aminah mamantah, indak? Yo, kok tibo di awak, mah. Tajadi nan takah itu, ka diupek urang gaek, deh, ya, dak elok urang. Kan kau nan mamintak dulu takah itu, dah. Ah, dak ado nyo kaluan kaya. Kok jatuah lai jatuah dek panjek inyo sorang. Tapi ado amalan nyo pakai di Aminatul Ilmi, anu nyo pakai. Ambiak nan buek nan kopi, kalera. Nantang kopi, minum lada, baco bismillah. Bismillah tadi. Den kalua rumah dulu, cari lojek, pai lada, baco bismillah. Tuka baju, baco bismillah. Ko baju baru dah, pasang lada. Ko nan kumuah buka, ko baco bismillah. Ka manga se tu, bismillah nyo. Sainggo lah turiak talingo Sujani. Lah pandai tu talingo lah muak. Bismillah jo taruih. Sainggo nyo kecek-kecek ka urang, nyo agiah lah gala bini dalam muak dek bini. Agiahlah gala bini suciak bismillah. Ka pulang lai, ka pulang lai, kama pulang, ka rumah bini lai. Sia bini nama, nak suciak bismillah. Nyo agiah gala suciak bismillah. Sahinggo lamuak, dek nyo lamuak, setan datang maniupkan ka ati Suja'i. Alah tu, lamuak bana nyo bini tu, banyak bini nyo mambunuah salinyo. Nah, kan tu, alun tega nyo mambunuah bapak dan ibu, nyo uji sakali. Nyo ambiak kotak isinyo perhiasan ameh, "Oi, Aminah, kau simpan puan. Pano lamari tu aku ameh tu awak." Jadi dah, nyo latakan di dalam lamari, nyo kunci, kunci Aminah mangunci. Talengah Aminah nyo ambiak kunci, Aminah pai ka dapua, nyo buka kunci, nyo ambiak peti tadi, nyo masuak ka dalam sumua. Nyo kunci baliak. 2 hari sudah itu nyo mintak, "Aminah, ma peti patang ado paralu," nyo ambiak dalam tu. Nyo buka pintu, "Bismillahirrahmanirrahim." Sobok siko basah. Tak ado ko dah. Sobok dek basah, aia sumua. Bismillah, barakaik bismillah, Bu. Yo rutin nan baco bismillah, ka mangajan apa. Antah iyo antah indak, Bu, yo tasarah di awak, kok picayo kok ka indak. Allah babuek sakandak, eh. Ambo dak mintak tolong juo lah picayo kaji ko teh, ah. Bismillah ko baso karame, dah, belum mana-mana lah. Kok ka picayo-picayo ganti. Nah, dak kurang yakin 50% baru setan tibo bunuah lah bini tu lai. Baa caro mambunuahnyo, dak ado salah e. Dicari bilik baa caro e, setan manunjuakan. Kalau awak bapikia-pikia nan buruak ko, setan nyo tolong bapikia, buek lagi solusi. Aku. Caro bunuah bini, nyo ambiak guntiang, nyo cari ula, ula biso-biso, ula taguang, ula sendok, ula kobra, nyo masuak dalam guntiang, nyo latak di dalam pondok di balakang rumah. Mangecek nyo ka Aminah, "Aminah, abang ka pai marantau, iduiklah payah di kampuang. Santano paningga den bisuak, bekal nan ka ditanak, nan ka dimakan tak ado doh. Ambiak di pondok balakang rumah awak tu, tu ado bekal basubuah di sinan." Jadi dah. Bekal ka rumah tingga 2 hari, nyo bareh ka ditanak tu 2 hari. Barangkeklah suaminyo. Sabananyo barangkek dak jauah. Ibaraik ko lah kali. Ka Koto Laweh, atau ka Lubuak Sarai, di Sipanas kan dulu. Ibaratnyo contoh. Abih ari bajalan, tibo di ari nan 2 hari, dicaliak belek bareh, iyo ado isi. Takana pasan suami, ado bekal di sinan. Iyo luruih e di sinan, Bu. Nyo bukak, bismillahirrahmanirrahim. Ndak ula nan basuo, Bu, ameh sabutia. Tu mah tacangang bana awak, dek Tuhan ndak ado nan sulik doh. Mambuek bumi jo langik, Tuhan lai dak mintak tolong, eh. Nyo bisa, qiyamahu binafsihi. Nyo bakudarat, nyo bakahandak sasuai kandak e sorang. Kun fayakun, dak ado nan payah dek Tuhan tu. Maubah barang ado ka nan ado tu biaso Tuhan tu lah. Alah, nyo bukak. Walau, baa kecek Aminah dek ibu, eh. Walaupun laki den cilako urang. Iyo nan dak elok bana, iyo nan, namo e tu, nan paliang cilako. Ha? Kalau dek kami kuluik, baso e, kuluik bana. Walaupun suami ambo cilako gadang tu. Tapi di saat ambo nyo tinggakan, nyo tinggakan ambo jo bekal nan sangaik banyak, ameh sabukia ka mau dibawa ka diri pikia mah. Barang kilo tu lah. Muncuang e yo bamo, tapi ati lembut semacam salju, tambah batuah laki e dek ambo. Kok tibo di awak, marah, minta carai buliah. Pulangkan saja aku pada ibuku atau ayahku. Itu kan, Aminah ndak? Bismillah. Bukti e, bismillah, nan pakai barakaik. Ula nan latak dek laki jadi ameh, so. Nyumbal, balari-lari, mangkek buntia ka dalam rumah, ti nampak penjahat ko. Dicilo urang. Walaupun laki awak preman gadang, tapi nyo saradak di rumah tu tibo maliang ko. Nyo suruah bagadai-gadai. Nan sajak ni kito anjak carito sangenek sungguah baranjak sinan juo, mananti-nanti kaba di si Panes. Buliah tibo urang Sungai Jambu, "Eh, Pak, yo, dari siko, Mak, yo." Raso sokonyo uleh, tongan dah urang. Eh, pulang lah, bini takuik ula. Ah, itu nan mananti ko. Ndak juo, basobok jo pangulu indak, basobok Pak Haji indak, basobok jo Nek Mamak indak, basobok jo preman, indak juo ado urang mangecek. Ari lah baganti, Aminah bapikia. Laki marantau, antah iyo lai barasia, antah bansek, antah baa di rantau. Jadi, ameh banyak ko pado panek wak manyimpan sakik kapalo lo dek was-was raso ka dijapuik dek maliang. Elok lah dicari tukang dibuek rumah rancak-rancak, jadi laki baliak marantau bisuak, basobok rumah santiang dek nyo. Ah, ko niat nyo. Nyo cari tukang paliang parik, pamborong paliang santiang. Nan ka sudah rumah dalam sabulan, Pak, ko pitih bara pitih, Pak? Sakian aja deh, sakupiah ameh nak pai. Dah abih ameh sakupiah. Nyo bangun rumah dalam sabulan, sudah. Langkok jo isi-isinyo. Ameh banyak tu deh. Dek lah babulan, sabulan, 2 bulan, 2 bulan ganok, nan sujati manunggu dak sabar, dak juo mati-mati lah. Jadi bacaliak lah pulang lai tu. Barangkek sujati pulang, turun di muko tu ah. Nah, ibarat rumah di musajik tu ah, lewat tantang itu. Hah? Sia nan punyo rumah? Lah nyo jua tanah dek Aminah. Lah tagak se rumah baru. Kok inyo mambangun pitih dari ma? Dan wakatu sabulan santiang bana si Aminah. Nyo nan tingga takarak aleh, kini. Kini lah tagak se dari ma, pitih iyo lai rumah inyo, dah marah lai, nyo jua tanah. Sadang tabengak-bengak di muko garbang, tibo Aminah di balakang, nyo tokok bahu. Dah. Iyo rumah Upiak Bismillah iko. Iyo rumah bini Uda, molah naiak. Tadi ajo kau ni gara-gara di ma, nanti dek kau. Eh, kau tibo di rumah kau. Tibo di rumah. Eh, dari ma pitih dek kau? Kecek laki. Tapi Uda tingga ameh sabuntia di balakang mah. Pitih dari ma juo lai Uda tanyo. Astagfirullah. Sinan baru datang hidayah, Bapak dan Ibu. Sinan datang hidayah. Iyo karamaik bismillah, gitu. Ula nan tingga, ula biso tu pambunuahnyo. Ameh kiro, Allah, dengan nama Allah, bara santiang, Pak. Ibu bapak mungkin datang ka kantua wali nagari, ko Pak Ardi Asda, namo baliau, namo baliau Ajua, alun ka picayo. Mas, buliah kato urang dak? Awak Tuhan bana manyuruah awak, Nabi bana manyuruah awak, apo-apo karajo mulailah dengan nama Allah. Batukang kito bismillah, cako dinilai ibadah dek Allah. Batanon ibu kok jo kampuang Tenon, awak di siko batanon bismillahirrahmanirrahim. Cupak tepung saliter, cupak tepung saliter. Ko nan tanon ae siko. Iyo nan balakak-lakak tu. Dimulai dengan bismillah, dinilai ibadah. Nah, pacik kaji ciek dah, Wak. Kaji wak tu ni. Apo pun lah, jan ragu, jan bimbang, kok iyo nak Allah bersama awak, rajin baco bismillah. Banyak maaf, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada selawat dah kamari dah.